Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Jumpa lagi di channel Deng Laja 77. Sekarang persiapan proses lepas tali, guys. Dari dermaga Semenkons Papua. Kali mesin BT sudah siap, agak berasap sedikit ya. Ini kita, guys, Mualim 2 baru stok lama. Ini Mualim 2 baru kita, guys. Muatan selesai 2.300 ton, 2.350 ton. Kita akan bertolak dari Pelabuhan Maruni menuju ke Rede Manokwari untuk menunggu dokumen, guys. Berlabuh di Rede Manokwari sambil menunggu dokumen. Setelah itu kita akan bertolak ke Pelabuhan Teluk Bintuni. Oke, tali sudah lego semua, terus spring sudah lego semua. Tinggal kapal persiapan bergerak. Tali clear, tali semua sudah clear, persiapan keluar sudah. Kapal sudah menjauh dari dermaga. PT kiri masih jalan. Gimana Segen? Mantap. Trip perdana di Peta Tuke, guys, langsung Bintuni. Sudah mulai bergerak maju. Haluan bebas dari KM Mitra Mulia.
apalagi pelabuhan Kons Maroni. Apa lagi? Persiapan Lego Jangkar di RD Manokwari. Siapkan